Pie! Alas! Hyvä! Ja pie! Alas! Hyvä! Pie! Alas! Hyvä! Ylös. Ja alas. Hyvä. Oo. Ylös. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Pian nyt! Kevyt! Ai ylös. Alas, hyvä. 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 Alas! Ja nouse! Hyvä! Pidä! Ja nouse, tule ylös! Hyvä, iso nappi. Pidä! Alas! Hyvä! Ja pidä! Alas! Lyön! Pidä nyt! Pidä nyt! Alas! Hyvä! Ja nous! Alas! Ja nouse! Tule ylös! Paina! Hyvin! Yhtä iso! Jadolle, tule ylös! Nouse! Niin, nyt sitten kaikki. Alas.
ja alas. Hyvä. Ano. Hyvä, nyt oli parempi. Ylös, ylös, nouse, nouse! Hyvä. Oi, tule, tule, tule ylös, tule ylös, tule ylös, tule ylös! Hyvä. Pidä, pidä, oi!